Apa salahnya, Bang? Saya mau minta bagian sedikit aja sama Abang. Maksud lu apa? Ya, Abang kan yang ngajarin saya dari bego sampai pinter. Dari kecil sampai besar, Abang yang didik saya. Apa salahnya, Bang, saya datang jauh-jauh ke rumah tangga Abang cuma untuk minta bagian sedikit saja, Bang, buat saya berdua. Eh, botol. Bukan gua nggak kasih bekas anak buah gua. Hmm? Lu tahu? Daerah Tanjung Priok, pasar ikan, bukan sembarangan. Betul, Bang. Saya tahu, Gua Bang. Yakin sama lu. Yang namanya daerah Tanjung Priuk pasar ikan, siapa yang gak kenal Abang Ardali? Makanya saya datang jauh-jauh ke rumah tangga Abang. Abang kan dulu yang mimpin saya berdua. Gua tahu. Jelek bagusnya saya anak buah Abang. Iya, gua tahu. Jadi apa salahnya, Bang? Saya minta tuh bagian tuh pom bensin kayak, Bang, buat saya berdua. Oh, jadi lu datang dari rumah tangga lu berdua sama si Engko sama si Betul. Bajak datang ke rumah tangga gua minta jatah. Iya, pom bensin, Bang. Nggak apa-apa, biar saya kerja di sana berdua. Eh, botol. Belanja besok kesiangan lu. Gua bukannya nggak mau ngasih sama lu. Lu tahu. Ada Gua baru. Enak aja dia libur. Gua ngajak anak ponakan gua juga, gua masih baru daerah situ. Bang, Nanti kalau gua udah di atas 20 tahun baru gua ajak dulu. Saya dididik sama Abang kagak gasik, Bang. Set, bahasa mana tuh gasik? Eh, kalau Nggak cepet. Nah lu, lama, Bang, bertahun-tahun saya dididik sama Abang. Jadi sekecil apapun yang Abang perbuat saya tahu, Bang. Robinson buat saya, Bang. Biarin.